Rung Julung YouTube channel ren sanam haga endo misi ko aling Lako Sing Singku paite sibil johar. Ente muchad abu gomke sab ta tege inana kaji do niya sar jaga le sala chapi ke to kana niskars bu menia, endo in palang huju se. Endo na ninta jo hunang jana bu paiti sanango. Endo bu sasan mutul paite chi chawra akada paite lang menere bugine. Ninta lagi do nang okoy uttar daitto menai, chi nen paiti ko paiti chi lagi do abu hatu ya phir ninta local ren mundeman ki ko, ya phir ninta jo pratinidhi ko local mena akad ko, ako ado nang paiti badai. En, tising do ninta do bari lekate okana sasan parsasan se sentan lekate do. Mang te do hunang abu mundeman ki ko age uttar daitto tene. Mundeman ki ko jadi na kaji ked leka agar ko ayar pan tana, endo akoa duar te paiti hobao te dorkar. Ako jadi kako atana endo na kaji ked leka ako kako paiti ten tege na panchayat chunav hoba jante panchayat rea madhyam te supur rea paiti sesen tana. Do panchayat pratinidhi ko ninta re ina rea en bistar lagi chi nina rea develop lagi ako ko paiti diye ko. Endo enreo asthaniya gram sabha okana bu menia, ina gram sabha ke tege ina rea paiti do bana. Mindo chiz okana gram sabha me mener do ninta re chimin hatu ko jo dubeo jana. Enre, inku ege ninta re do mang te do, ye hitet do mena, to inku lo te jine to nang nina do min committee bai kiya te sanchalan samiti okana bu mene, ina bai jine te mindo china china ako dorkar ninta re. Ina ko an ol tol kiya te bu sarkar ke bu mangi tia dorkar ondo. Sarkar ta re paryatan rea nutum te supure paisa mena men tiki ina ko anja tege kin ema bu. Ninta re mindo jinis in jagara bu paryatan men ke re supure oko kabu somjao. Ale asepet somay re mindo film huju len tai kina. Sadak men ke te ina abu nikin Sanjay Dutt tikinya. Enre jab miet dureng re miet phawara esu bani mentia, da re ne lekate tuñ olentia, ina scene taiken taikina. Jab alin ina esulin rasa da endo ina okore amente jab pata lagao jana kage ina do Karnatak, Mysore, Brindaban Garden re nina ko shooting leda mente jab alin lin atkar chirgel keda. To ina garden lel mener chi en park lel alin hana Mysore lin seno yan taikina. Sachat sari ge chi kage mentia. To jab garden lin beta ked do nin nel keda sachmuch re swarge toro torang sundar ina dam latar rege ina park baiye kine mene tige. Hajaro ho koa inta re karodo rupiye re inta re rajaswa otana, asthaniya ho koa ina inta te asul anasul hoba otana. Ina mente ge nina dau dau ale le kaji tene, chi ninta ren mundeman ki ko hamesa bu kajiye, chi disum ajad jan re abu Jaipal Singh charge kai idi kida, dam bai jen re inka ge ninta re abu asthaniya ho ko nina rea charge tising kabu idi kida. Tising nina charge idi ke temar, nina develop rea, ayar pa rea bu uru itia dorkara. Enta abena nina ben jagar ke tia do, agar mang te mundeman ki ko agar kakua tana, endo abu okon na panchayat pratinidhi ko jo okon ko mena ko, chahe mukhiya reo, chahe jila parishad reo, nikulo dunub jine te reo, nina rea panaiti ayar pa hoba dayo. Supura BPM sab. Ente abu lo te mena akad kin geya abu Sasan Mutul Gondasai akada ren gomke saheb tikin, Hirla Gondaram Soy saheb tikin. Endo akin nen Pansoi dam rea bisar akin chilkin bichar ko mena kada, akin ta eto bu chirgele. Saheb, abu ninta na Pansoi dam jo baiye kene, endo ninta eto bu china china bu chike daiye, ya phir chilke hoban tia dorkar. En bisar aben china ben jagare? Aling pete ma saban ko sibil jibon te johar. Jagar do na mun gomke tekin chawra committee pete huju kan ko saban ko jagar kida ko. Aling mukh mukh bindu re men bar ling kaji te. Nen na leka nen dam a bikas lagi do munde manaki ko, onate gram sabha ko lo baniye te jagar janaye te chitan pa paryatan mantri ko sarkar ko taye te ina rea asi ko te hubawa, asi ko re abu kima bure bikas rea paiti ko hubawa. Endo munde manki gram sabha oro ende haturen buddhijibi ho ko bu samil jene te, baniye te bu jagar jene te, china china ko dorkaro ina ko list ko suchi ko bai kiya te, ayar pa kagaj ko abu sthaniya ya Vidhan Sabha kshetra ren bidhayak madhyam se ya direct paryatan mantri ko mena ko sarkara ayta seno jana te nina ra jagar jan re anja ge paiti bajua. Do na do abu jagar te bu bawa, committee ko bai te bu bawa, ende nang paiti bajua. Ning jagar ke tumar aling. Rung Jalam YouTube channel leltan sanam hage ko taete aling ikir jibon te ardas tai kenoa. Nen video lel kiya te ninta re china hoban te dorkara. Ina rea apna jibon rea mone sidem kabu chilke bu uru bichariya, chilke hoba te dorkara mena. En sagai re agar apia jibon kore jalekan uru ko holo ko hoban tana, ende do mar ka galikena to comment box mena kada, comment box re comment re bu ol kulecha, china hoba daiyo, chi mem bu paiti daiye. Ina lagid mar ale Rung Jalam YouTube channel pate sanam ko mar apeya tangi re le taikena. Tising lagid do mar johar ge.